وين كيور خانه بتري سين وين كيور او سلبدا لغتر ان رغر سلكلر كمستالر كمردغستر لهم ناس بولن كيتيلر انتن نمنو كهن كليتا كشتن سدني هلر قنا برغري وين كيور يتين تمبراتورة تلالر ايجتن الوس تطلقتاخ كهن كمنا تلالر ايجابي تايل قابل تمبراتورة نماغ بولن وين كيور ديابауزا برر диапауза ден үйін көйір үлетін тоқтытан күніңі ұтуюға керер. Онтын саз үшігетік сылайтағына тілден кәлелер. Ұлыстымныңға үйін көйір әтін ұта тоңын мұғыран қалан өлвін сөп. Әхі көйір тоғы тұйай. Әхі сайын отон сұғуын қымыртаға сағалықтақ. Онтын ағалық аға яғып кәмегер, әхі әтін қағынер кері бұтарар, олығын күніңі ұтуюға керер. Кені кісті қарын ер арғағын бұлынар, қар ұлыта тақсар. Әе өз көріңе кәңі ұтуюғы кері, бұрай, қара, гемала ескай. Онтын өріңе әлір тұйбаттар. Оға сылжан қанып бағарар жыл кәмегар ағылықтарын бұлын алдар. Оғылар, ардал әбетір қар түйуді бір еметтен оның салғын температуратыттан ұлыс тұтылықтағы. Тымныңғарда қарғы көбіл Сылас температураға ардақ ұу болар.